Wẹ, apo wẹ. Apo wẹ. Ye, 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 ọna gbe pipi. Ha? Ọ fẹ ghe wẹ ne ọ fia, fia fua. Ọ tu gẹgẹgẹ, ọ rhie apo. Na mi wo yẹn palọ na. Esagiẹn. Esagiẹn a tu wẹ. Ọ va wọ, ọ kpo, a ko kpa fua. Ọna gbe pipi a. Vbe mẹ wẹ. Na wẹ. Idiot. Awa, o sadi wẹ. O sadi wẹ, wa sadi wẹ, sadi wẹ. Ha? Wa sadi wẹ, sadi wẹ. Wẹ, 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 wa miẹn. Mo ma wẹ pipi ya wẹ wẹ. Pipi ya wẹ wẹ. Awa, awa, ya, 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 kini o. Wa gbẹ da wẹ. Wa gbẹ da wẹ. Yeah, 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 yeah. Nonsense. Wọ́n sunu. Eh, so. Wọ́n sunu. Clear. Ye, ye. So. Itota ghe esagiẹn unu. Eh, ghe esagiẹn unu. Itota. Iye kọ. Sure. I na rhie, I na rhie evba tie ọkpa vbe fridge, I na wẹ ni. Mẹ rhie nẹ. Mẹ rhie, ava tu. Ọkpa unu, inside. Unu te esagiẹn. Mẹ, gbe vbe nẹ. Wẹ te, wẹ te gbe mẹ sẹ. Ne na po, mẹ na, ne na po na. Mẹ rhie, mẹ rhie fridge, mẹ rhie po ne vbe fridge, mẹ ne, mẹ ne, mẹ ne unu wẹ. Iye kọ. A po gbe pipi a. Ẹ ma pipi, pipi lọ wẹ. Mẹ ne ọta. Ọta, ọta rhie evba efo na nọ rhie apo ye. Mẹ, mẹ, mẹ rhie evba ya. Mẹ, mẹ, mẹ rhie apo ya. Mẹ, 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 mẹ rhie evba ya, mẹ wẹ. Okay, mẹ, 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 mẹ. Ọna na gbina ji na, ọ collect nu wẹ, ba u ya collect ọvbe nọ ru wẹ. Ọ collect ni mẹ, e ya rhie ọvbe. Ehe. Wẹ ya bu hin. Eh, pipi ọgbe, a po gbe pipi a. Ọma. Baba, ọsẹ, ọsẹ. Wẹ te mẹ ye. Ọsẹ. Wẹ sẹ. Wẹ, wẹ, wẹ. I will scrutinize you. Baba, I will very now. On yourself. So, people, stop that. Quiet yourself. Quiet. Baba, what I, Baba, on yourself. Yourself. Because I'm okay with this one. Ọna, ọsẹ, ọsẹ, ni rio wẹ re. Well, ọna ma. Ọna ma. Ye. Ye. What I get, ye. Where am I? Ah. I ma tama wẹ. I ma gha tama wẹ a, erha ma rre nẹ nian. Odẹ ghe emwi ne u ye obọ wẹ si. Wa i khian ẹre, Amadi, erha dee nian, ọ do vba orhuan, ọ do ru ẹvbo owa. I ma vbe rẹn ẹghẹ ọ vbe dee, I ma rẹn ẹghẹ ọ dee. Ne u na rẹn ẹghẹ ọ dee, ke ẹdẹrriọ a dee, wẹ i call erha uwẹ a? Ne ọtuẹn ya rrie igue ne u ya khuẹ werriegbe, wẹ i call erha. I ma i call ẹre. U ma i call ẹre. Ekhọe wẹ nian, ọ call wẹ wẹ irẹn dee, abi? Ọ call wẹ wẹ irẹn dee owa? Yes na. You funny o. You funny. Erha ne ọ biẹ uwẹ, ọ call wẹ wẹ I dee owa wẹ o. Vbene u ma na call ẹre. Vbene u na rẹn vbene ọtuẹn ya kpa ye owa na rre, a rrie dee ẹgbẹ a rrie igue. Hey, Mike, the thing now is, mẹ mẹ ne ọtẹn mwẹ kherhe kherhe mu bo ya tama erha mwẹ ne ọ ya lele rre. De emwi ne u expect? De emwi ne uwẹ te expect? Vbe ukhu ovbi ẹre a rrie igue. Ne ọ ghọghọ, ne ọ ghọghọ gbe ra. Ya rre yọ. Ẹ ya rre yọ. Ukhu ẹre gha rrie igue. Erha uwẹ wẹ erha, ẹ nọ ta. Ọ nọ ta. Tama ẹn. Tama ẹn, eban wẹ i gualọ peace yan. Ne a na miẹn wẹ ọmwa a gu wẹ guan, u ho ne u rrie. Ah, ẹdẹrẹ tama wẹ ne u tie baba. Oh. Uwẹ o. U tie ẹre, ọ rre nẹ nian, wa wẹ, you need peace, you need peace. Wẹ peace ke dee. De kene peace ke dee. Dani, wẹ a wẹ rre a? De emwi ne Dani wa wẹ rre? Ghẹ, ne I tama wẹ, obọ mwẹ vbe owẹ mwẹ, ẹ rrọọ. Wẹ rẹn vbene uwa wẹ, ọni ma kan mwẹ. Uwẹ mwẹ ne I ta na, Mike, evbare ne uwẹ ni lele mwẹ already nẹ. Wẹ sẹ. Ne I sa vbe. Yes, gu mwẹ sa vbe dan. Ghe Amadi, Amadi. Wẹ vbe nene emwi ẹko a dee nẹ, a khama wẹ, unu gha the problem. Erha ne ọ biẹ uwẹ, u call ẹre, ọtuẹn dee, ukhuẹ. Okay, vbene ukhuẹ ni na, ọ ru, ọ ghọghọ bu erha vbe, baba, I dẹ gbe rre o. Mike, lahọ, ọ wẹ evbare ne ọ gha re already nẹ. Lahọ, ne mẹ ko settle down ne think nian o, lahọ. Ọni nene emwi na. Emwi ma sunu ni, u think ne u wẹ ya zẹ, ọ gha sunu nẹ, u wa think. Ah, baba, rre dia. Mesi, ẹko rre dia rrie o, kherhe kherhe mwa. Baba. Ya fi ifuẹn da, ifuẹn da o, ne a rrie yọ. Ivẹghẹ. Ẹyẹn o. Baba, ya sẹ supermarket, ne I ya gualọ emwi eso dẹ guẹ. Wa de emwi dẹ guẹ. Ọ gha fu ẹbe, mẹ ya di go ba ẹre. Iya. Go ni mu ki gue rre ọfo nẹ. Ah. Kẹkẹ ka. Baba, wẹ ma rẹn wẹ kẹkẹ ma vbe egbe uwẹ. Ọ ma vbe egbe mwẹ o. Egbe khian mẹ nẹ. U sa vbe agbọn, ọ sẹ mẹ na i ka ẹre na. Ọ sẹ mẹ na, mẹ da nẹ, mẹ a da van, mẹ a da ya gbẹn rẹ ko, ya gbẹn rẹ ko, ya gbẹn rẹ ko de. Ọ ma gbe egbe. Mẹ ma promise wẹ ya dọ ni. Ẹ gba kẹkẹ vberriọ. Erutu ru wẹ, erutu ni mẹ da. I ma promise wẹ, I de o. Ẹhẹn. Azẹkpẹ. Wa, wa, ẹ ru owa. Ẹ, mẹ ma ri ma, ẹ, mẹ odi go gu ẹ. Isi, sọ si wẹ te ma die. Wa tọ nọ, wa khian khama wẹ originator wan, igho wan original. Mu rre, erhutu ru owa yan tuẹ ye, mẹ da ne mẹ a da fan. Ọ gha khian ma de erhutu, agbọn rhie nian. U dẹ otua, u viẹ yeke, yeke bi dukpẹ. Ya gbẹn nọ rhie ẹko, ya gbẹn nọ kẹko dee. Ne wa rre emwa. Ẹ do rhiẹnrhiẹn o, I ma rẹn ghẹ do rhiẹnrhiẹn vbenian. Ọ wẹ ne ima da rre. Isẹ. Brother Bowa. Oye. Yes. Ẹ o, ne imẹ ka tama uwẹ ni, u ma sẹ wa vbe ra ya rrọọ, emwi ne uwa kpa wa mwẹ rre. Ija, te uwẹ khu ima. De te imẹ khu uwa? Ha, ma kpa wa. Ah, I nọ wẹ isẹ. I na wẹ ne u kpẹdẹ, I na wẹ ne u gha rrie owa. U so, u na koko orhiọn, u na rhie erha, erha na ru ẹmwẹ, u na vbe rhie lele egbe a die owa mwẹ. Ne uwa gbe kha do a ru ẹmwẹ mwa, abi? I nọ wẹ. Ne ọ ghi na rre emwa na na, de emwi ne ọ ghi fian fua vbe egbe uẹ? Vbe ọ ghi fian rhie ye owẹ egbe rre? Ah, iye ọvbokhan wẹ ne ọ rre owa ni wẹ khuẹ. Wẹ khuẹ nẹ, brother. U ni sa lubọ inu ẹ. A ku egban nọ. Vbọ sunu? Sister Bowa. Ẹhẹn, vbọ khin? Ọdafẹn wẹ nọ, ọ wẹ ne ima vbe erha mwẹ ne ima rrie owa. Why, babe? Yes, he's my father. I ka tama wẹ ẹgbọta na nu ẹ ta. A wa na kue emwi. Ẹ gi ma mwẹ issue vbe matter na. Ah, iye mwẹ rre owa na, wẹ ma tama ẹn nọkpa, wa na miẹn wẹ baba vbe isẹ owẹ nọkpa. Babe, this is my house. We take a decision, man. It's also my house. It's also my house. What is it now? Wa na kue emwi. Dẹdẹ ne baba vbe isẹ kpa owa na rre. Why? Ah, are they giving you issues? Ghẹ do rhie iwinna, a rhie eke ne u rhie o, a rhie eke ne u rhie. Rhunmwuda I ma like ọgbọta nọ nu ta na. Isẹ, wa true nẹ ne u do assist mwẹ uko ni. Yọn nẹ vbe okhan mwẹ wa ma. Hey, I keke iwinna rre, na do vba wa vbe ra owa na. Wa miẹn nian, I wa okhian owa na. I ma ya kpa wẹ kpa. Ọbọ. Ọma, ito ma huẹn emwi afianma ẹrọ. Eba, is it by force to give person? Eh, force. Eh? So you relax yourself, pause yourself. Utu ma huẹn, they will relax, ma nọ rọ mwẹ ko. Imẹ ke kpa rre iwinna ne ovbi ibẹghe u ya khuẹ u na mwamwa emwi. Mẹ te wẹ imẹ keke iwinna rre wa viọ emwi sẹ owa nẹ. Ẹmwata, u ya gbe ẹre a, wa rre, wa rre, wa fo, wa hu ẹn kua, ẹ wọ ta. Ẹ wọ, you are not the one to say it. Di ya gba di kpa, ẹ wọ ta. Baba, ka guan kẹnẹ, wo kpa nia. Wa ta yi. Wa ta yi. How do you sell it? Wa ta yi. Iwe ta mo, ye kpa mẹ kpa. Ọ, je kpa mẹ kpa wa re. Ọbọ ni khian gba yi. Ya, khian gba yi. Nọ khian gba yi, mẹ a gbe. Amadi, a vbe gbe nọ khian gba yi. Ma rre emwa nẹ, a vbe gbe. Wẹ, ho imẹ kpa, wa ho imẹ kpa. Wẹ right. Wẹ vbe owa, do you have a house? Baba, wa mẹ. Wẹ vbe owa. This is my house. Ọna. Yes. Ọna, wẹ, u da dia gbe wa vbe yọ, u wa rre, wẹ, ẹ rre a yan wa. Ma ni yan wa de a gbe, ma rhunmwuda ukpo, ma ke ba, ma ke do wa. Ẹ wẹ yan wa. Wẹ. La wa. Ẹ wọ ta imẹ kpa wa rre. Ẹ de wọ khian kpa, ye wọ khian kpa, je mẹ kpa wa rre. Wẹ vbe owa. Wẹ na vbiẹ vbe wa ya. Wẹ ma, dia bu wa, wa le, ba wa vbe ha, wa vbe wẹ, mo yan wa. Ẹ rre a yan wa. Mana vbe na yan wa ẹ. Ba sycophant, idiot. Oh, wẹ, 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 wẹ. Bo a vbiẹ ọhun. Idiot. Ọ ma rhie iwinna. Wẹ bẹkẹ vbe emwa na. Ah, wa wo khẹ mwẹ, what's up? I wẹ ne I tama ruẹ wẹ milk vbe eti ne u dẹ mẹ, ọ fo nẹ. Wọ na fo. Vbe a ghi kha na? Milk vbe eti ne I dẹ vbe nẹ dia. Ẹ i mẹ ta na nian. Erha ọdafẹn, ọ wa mu ukpu rre, de ukpu nọ, ekpagolo nọ, ọ wa kie, ọ na wa tuẹ yọ ghẹ. Eva. Ọ ma, ya ke store dee, ya dọ vberriọ. Ọ na wa ta yọ. Emwi ne uwẹ ni ta. Wa ke store dee, wa dẹ yọ. Ghẹ ghe unu mwẹ ne ọ ka vbe gbẹdẹrẹ, ne uwa ya wẹ baba wa gu wẹ emwi na na na. U na rinmwian. Ah, oye, de emwi ne uwẹ ni ta ne I ya gbe a? Ọma, a rre agbọn ẹrọ ẹse, degbe. Ne imẹ ya gbe a? Ẹ o, ẹgbẹ mwẹ. Ẹhẹn, I wẹ ya kẹki de ya dẹ, ya. Osanobua gu mwẹ khu ẹre ne uwẹ dọre. Ẹgbẹ, a rre kpo rre. Ya rre, ya dẹ, ya dọ vbe. Ee. Ya zẹ kpẹ o. Ọ na wa rre agbọn ẹrọ ẹse na, mẹ ma ne imẹ de ye vbọ na. Yeah, Esther. Unu eji sẹ ọre kẹ? Married woman. Five. Ọ ma na. I place order ni. Ọ rre evba khuẹ. Yeah, it's okay. Later. Ọse mwẹ. How far na? I dey o, use mwẹ. I sẹ dian ghẹ, I wa vbe drive gberra na wẹ ne I vbe sẹ dian. Wa vbe hiẹn vbe dian. Wọ. Awọ de nọ. Owa na wa tọn, erhẹn rrọọ. Ah. Kobe ne erha owa mwẹ ya sẹ owa na. Problem. Ah, ah. Gbas gbos. A peace ghi rre owa na. You don't mean it. Hey, my friend. Ẹ ne kherhe. Ọma, vbe ọdafẹn wẹ vbe irẹn hiẹn na? Ọni, egbe ma wẹ fua nẹ. Vbe ọ ta yọ? Then okpia ni na like mwẹ. At least ya gu ẹre guan kherhe, ọ vbe take, you know. Ẹ na kha, ẹ na ta na. Irẹn vbo nian? Ọ vbiẹ. Ẹ vbiẹ vbe asọn. Ya vbọ isẹ vbọ? 11 hour to gban, ọ wa ya sobọ vbe ẹkhu ọghe iye mwẹ. Yọrre, usnọ gbe, erriọ ya vbiẹ a, elayọn khian, etaga khian, wa mu owa gbe otọ. Wa giẹ, a giẹ, a giẹ. Emwa ni trouble maker wa vbe nọ. Wẹ i sobọ ba ru, ẹ wo wẹ da dọ ghe ọ ru owa ghẹ. Ọ vbiẹ ọ snọ. Ọ disturb agbọn ya, ọmwa rhọkpa i te vbiẹ rhunmwuda ọ vbiẹ. Okay, a deghẹ ọ ghi nọ, ọ give uwa headache vberriọ na. Wa khama ne ọ gha rrie igue. Okay. Do gu ma tama ẹn. Vbe a tama, ẹ wọ wo vbe ọ vbe dan vbe o. Ẹrọ, ọ sẹ ẹrọ da ya tama ẹn. Ẹ i mẹ mwẹ o, I mu mẹ ya mu egbe khuẹ. Wẹ sẹ. Ya ti tama ẹn o. Ọna wẹ wa viọ uwẹ da. Wetin I go do? Emwi ne I ru ẹ? Ọ sẹ u miẹn buan, u miẹn buan vbe owa ọdọ. Ọ sẹ wẹ nọ. Ọ sẹ wẹ nọ. Wẹ kan vbene ọdafẹn wẹ ni ye. Ọ huẹn ne u gu ẹre guan ke na ya fia khuẹ, ne ọ rrọọ orhiọn ni ọ khian ya wẹ emwi. Erriọ mu ẹre. Akpawẹ te ọ gha vuẹ de na emwi ke ẹghẹ gha dee nian. Ena emwi ya gha sunu. U bẹghe ẹre o. U bẹghe ẹre. Ọmwa eso ne a gu wẹ guan kan. Ọna ni. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ọna ni. Ikpa, igbasgbos ne ọ sunu owa na na, egbe wọ mwẹ nẹ. Lahọ, I ra rinmwian wẹ emwi ọkpa lahọ. Wẹ wẹ erha mwẹ ọ vbe danmwehọ wẹ. Lahọ, ọ te ye mwẹ, I tobọ wẹ gu ẹre guan, ne ọ miẹn na rre emwi nọkpa. Okay. Nice idea vbe nọ. Ya tama baba nọkpa, I vbe ya tama iye mwẹ ne ọ kun iyẹ, ọ vbe kpa. Babe, ẹ gha guan vbe na lahọ. Because your mother's health is important, you understand? Ah, wẹ tobọ wẹ ta wẹ you need peace. And there is no way your father will leave this house and my mom will still remain here. It's not possible. The peace I'm talking about, you, I need my dad to leave this house. No, babe, are you okay? Like, is everything fine? De emwi ne baba ru wẹ, rhunmwuda mẹ ma understand. Huh? De emwi ne baba ru? Ne a na miẹn wẹ ẹdẹdẹgbe, ẹdẹdẹgbe, ne baba kpa, baba kpa, ne baba kpa. I don't get it. Babe, can you do this for me or not? The only thing I'm doing, if I'm asking my father, your father to leave this house, my mother will also leave this house. If you accept, it's fine. If you don't, let's say something else. Please. Iyinmwian, lahọ, wa wẹ ne u do arrange emwi ne u gha rrie igue. Eh? Rhunmwuda yanghan yanghan ne ọ wa sunu vbe owa na, ọ too much, egbe wọ mwẹ, at least ne peace ya rre owa na. Lahọ wo. Igbasgbos na ọ khian tuagbe. Ne I mu egbe ne I do a rrie igue. Mẹ ma ka vbe tama uwẹ wẹ ne imẹ do kpa, uwẹ hẹ o, u do ne u tobọ wẹ khuẹ. I ma wẹ ne okhuo ọmwa rhọkpa. I ma wẹ ne u kpa. Wa mu egbe, u ma wẹ ne irẹn kpa. U mianmian, ẹdẹ ne I tie ruẹ na tama ruẹ wẹ, itan ne ọ kpe na mẹ ọ gu guan, uwẹ imẹ, uwẹ mẹ ọ gu guan. U ma wẹ ne irẹn kpa, I a kpa uwẹ hẹ o. Mẹ ma wẹ I kpa, I a kpa. Sokpan wa mu egbe yọ vbe hẹ. Ọkpa nọ, emwi ne I ya ghe vbọ. Avbe azẹn ni rre igue, avbe iran hia fẹfẹfẹ, iran gu ẹn wan, iran gu ẹn rhie ukpu ye otọ. Iran vbe sẹ evba ni nian, ẹ te iran vbe egbe vbe suẹn. Emwi rhọkpa i sunu da wẹ ye. De igho gualọ o, avbe foodstuff gualọ, tama mwẹ, ya send igho guẹ, ne u miẹn na dẹlẹ emwi ye owa. Emwi rhọkpa i sunu da wẹ. Wẹ na na i khu mwẹ vbene a khua owa na. A i khu imẹ na nian. I ya kpa rhunmwuda emọ yan wa. Ọ khẹke ne u understand, mẹ i te do tama erha ọdafẹn mwẹ ne ọ kpa rrie igue nian. I i te tama ẹn. I ma wẹ ne u khama rẹn ne ọ do gha rrie ẹvbo ne ọ kere, I ma wẹ ne u tama rẹn. Ovbi Ẹdo ma ya khin. Vbe mẹ vbe khin ne ọ wan ẹsẹ na nian, ọ ma vbe khẹke wẹ ne ọ yan owa ne ọ kpa ne imẹ dia. Ọ lọghọ, te u gua i guan kẹkan. Vbene ọ vbe zẹ ye na nian, vbene I vbe zẹ ye na nian, I vbe mose de nẹ kherhe kherhe, erha ima ye vbe rre. Wa ru ẹse, ọkpa nọ, ya khian rhie evba iran gu mwẹ mudia, ya lo ovbi iran gu mwẹ mudia. Ọnii ọkpa ya ro, wa ghi họn oye mwẹ vbe egbe mwẹ, ọ ma wa. De emwi ne uwẹ khian soba na ye? Emwi rhọkpa i sunu da wẹ? Iso, ẹ i te viẹ, vbene ọ ta ye kha, mẹ wa rhie agbọn vbene na. Mẹ wa rhie agbọn vbene na. Ya yo, sokpan tama ọdafẹn ne uwa mu egbe yọ mwẹ hẹ. Wa mu egbe yọ mwẹ hẹ ni, a wẹ ota na nọ, do vbiẹ na khuẹ nọ, I mu egbe ya kpa. Ọmwa ne ọ vbe zẹ vberriọ emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn, ọ vbe ya danmwẹ ne ọ kẹre. Avbe iye wa la, iye ebo, ne I ka vbe lẹ na, I te miẹn imẹ o, iran gu mwẹ mudia. I te tota rrie evbare, iran gu mwẹ mudia. Iran vbe sẹ evba nẹ, vbene I vbe mose nẹ, iran wa hẹ ọre nẹ. Atita, Osanobua nọ gu mwẹ atita sẹ. Eo. Ah, iye. Wa ota iba ẹvbo sunu yi. Oye. Ọ ka wẹ wẹ ne I kpa, wẹ ne I rre emwi ne iran rrie igue ni kere. Ọ kan mwẹ wẹ ne u kpa. Wẹ irẹn te tama erha ne erha kpa ne imẹ, na wẹ ẹmwata nọ rẹn mwẹ. Mẹ ọ khẹke ne ọ kpa. Sokpan, vbene ọ i da mwẹ vbe wa mu egbe bẹrriẹ vbe a kpa o. Iye. Avbe azẹn ni lẹ na vbe odọ, avbe iye ebo vbe zẹ ikhuẹrhẹ. Iran vbe sẹ owa iran vbe Iye, ọ ma vberriọ, lao, lao. Kpa ya yo. I wẹ mwẹ rhunmwuda ọvbokhan mwẹ, ẹ i yan owa na, mu yan owa, mẹ otọ ne ọ kpa vbe mẹ otọ ne ọ khian kpa owa na rre. So, ẹmwẹ right ni. Wẹ wẹ ẹ ma ne erha uwẹ kpa ne imẹ, rhunmwuda erha yan owa, mẹ iran kpa. Ma wẹ mwẹ ya kpa, ya kpa, sokpan wa mu egbe bẹrriẹ, ọnii ọkpa i nọ, ọnii ọkpa i nọ. Iye, ọ ma, ọ ma, I rẹn vbe aro. Wẹ sẹ odọ koko. Ya la owa. Ma, ya la owa. I rẹn vbe aro ye. Ya la owa. Mẹ tie avbe egbe vbe bu iran. Ọsẹ. Yan yan wa, mọ yan wa. Babe! Deki bata. Du wo yan wa na na di mọ yan, a. Babe! Honey. Honey, what's up? Hey, bro. Wo mẹ vbiẹ? I mẹ vbiẹ, I wẹ ne I ya yọ, ẹ na, u rre bed. What's up, wa wẹ mọ? You are relax, ẹ ke wa relax kiri. Babe, ọna ẹghẹ ne a ya think. Ọna ẹghẹ ne a ya think yeye. Rhunmwuda wẹ ọ si ena ye na. Wẹ ọ si amẹ ne ọ gba do. U do tota evba na, emwi ne ọ keke ne u gha ru, ma u do tota. La gie a la owa na ya vbiẹ. Vbe a khian de vbiẹ ke o. De vbene u de? A Akhian ya bu ya dee. Babe, let's go together. That's why I'm here. Toto tell him now, wow, yo. Ha! That's so funny. Hey. Hey, you know where you are? Na mẹ tọ miẹn Osanobua. Ye. Ọ sunu nọ na, ọ ta ye ba e, ọ sunu yi. Te I mu egbe khian kpa wa mẹ khẹ. Ọtuẹn ne kherhe ghẹ isẹ, rẹn mu mwẹ rre ovbi ẹse. Ọ wẹ mwẹ evbare kherhe. Egbe ẹ i do re vbe Ẹdo. Ya rrie evbare uwa fua, emwi ọkpa ne ọ ma tama mwẹ. Ọni sẹ, ọ na rhan unu otọ na ma wẹ. Tie ẹre ne u nọ ẹvbo ne u Isẹ! Tama mwẹ. Isẹ! Baba, wa rre nẹ. Wọ́n sunu, na gẹ́gẹ́ arúgbó ìjọ òkàn mẹ́. I ma rọvbiẹ. Wọ́n sunu na. Iye mẹ rọvbiẹ wẹ. Mẹ tie ẹbọ nuẹn. Unu ọgbua, wọ́n ti gbé nínú ọwọ́ yìí, mẹ tie ẹbọ nuẹn ban. I ma tie ẹbọ nẹ o. Unu wẹ ọkpa wa na rre. Vbe I miẹn ọmọ obọ wa wẹ okhuo na. Evba bọ fi ẹkun lele, ọ ma khama mwẹ wẹ I rrie egbegbe. Evba, evba, e do e. I wẹ te khian, de emwi nọ. Iyuẹ, ah, sister. I na le beans, iyuẹ na wẹ ne I mu beans ya, ne I mu ne irẹn. Beans na vọn kpan gegege ghi mu nene. Ọ na wẹ ne I vbe ya de bread gi irẹn, I na zoza rrie ukpo, I na de bread ne ọ khua, wa miẹn bread ne iyuẹ e. Agege bread. Ọ ma vbe fian mẹ vbe ọyọn, ọkpa na wa lọ ẹre fo. Wa rrie okhuẹ. Ọ ghi rrie fo nẹ, wa na wa mẹ ẹsẹ na mu izẹ na mu ne baba, wẹ ne I vbe mu izẹ ni, ne I mu gi irẹn. No now. Hey, erha kẹkẹ u te ru nọ. Wa rrie uko ni, u ya zẹ wẹ vbe mu giẹ. No, babe, don't say that. Yes. Ah, wẹ na kue mi. Emwi ne ọ si ẹre ne iran na miẹn mwẹ fo. Ọvbokhan, ọ rhie ẹtin. No, ye ẹtẹ mwẹ rriọ na, ẹtẹ egbe emwi na ni. Uwu hia rrie, ọ na rrie nuẹ, bread ọ rrie nuẹ. Uwu miẹn wẹ, ọ zizẹ nẹ baba na, uwẹ ne ọ ya zizẹ nuẹ. Ah? Hey, Isẹ, let me warn you for the very last time. Ọ degbe cha rubbish na. Igbu. Hey, babe, stop na. Ah, wẹ na kue mi. Ah, ah. Evba okhuo na da evbo wa na, ẹmwẹ emwi ne ọ wu. Evba, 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 ọsẹ, ọsẹ. Ọ ma sẹ. Iye. Iye ro vbe mwẹ. Evba mwẹ ru owa bi? Evba mwẹ ru owa na. Iye gala owa gha rrie evba. Babe, wẹ vbe rọ. Ọ yọ ẹfo nẹ. What's the meaning of that? Ye, uwu wẹ a rrie beans, a mu beans nọ, a de bread ba ẹre. U miẹn wẹ baba rrie, wẹ iran rrie izẹ na, wẹ na wẹ zizẹ guẹ. Ah? Iye ni koko mwẹ nẹ, mẹ rre vbe nẹ. Ẹkue na, ẹkue mwẹ na na wa u na, ọ khian tua gbe tẹ mwẹ, ẹgbẹ wẹ mẹ, mẹ ke u ya kpa nẹ sin. Ah. U te wi ya kpa nẹ sin. Te wa guọ mwẹ tẹ mwẹ. Ah. Gu mu nene ẹkpo ladian. Will you keep quiet? No gu mu nene ẹkpo ladian. Isẹ. Babe, see. I don't like this. I don't like this. Woman, stop having nonsense. Iku, iku. Ah. Ẹ na uwa na. Khian tua gbe tẹ mwẹ, la gu mwẹ la owa. Emwi ọ zẹ mwẹ tie ruẹ, rhunmwuda vbene I na egbe wọọ mwẹ nẹ. I sure ghe erha mwẹ vbe iyọkhan ne ọ wa sunu owa nẹ ẹdẹgbe. Ẹ o, mudia o, ọnii rhie ma iran wa ye gui. Iran ye gui, kherhe wẹ ta na. Uwu iran filo ugbe iwinzin kẹ, wẹ te iran ye gui. Ne uwẹ na da rre na nọ, ọ kẹ kherhe ban nẹ, wa gha mwẹ iran avan nọ. Okay, vbene emwi hia i sunu, uwẹ i ru? Ma wẹ ne I tie. Okay. Irẹn wẹ vbene uwẹ wa ye na nọ, ẹre rre uwẹ mu ye, but emwi ne imẹ advice, ne u ya rinmwian erha. Yes, rinmwian erha, ne u ghe vbene emwi hia khian vbe ya ye. Ne I ya rinmwian erha mwẹ. Ọ ma do wẹ ọkpa ẹtin yo, rhie ọvbokhan ba egbe. Wọn ne uwa eva gba rinmwian. Ọnii, ọvbokhan mẹ, irẹn deba erha mẹ. Ọ ma, irẹn ghi tọ deba erha, but wa vbe ka ya rinmwian erha nẹ. Because vbene uwẹ ya ta na nian, erha wa re the major problem. So ya rinmwian erha. You understand? Ya rinmwian ne u ghe vbene emwi ya vbe a ye. Ọ ma. Uwẹ wa ye guagha, iran ye ẹzọ gbua. Ya rhie evbare la mwẹ egbe, avan nọ yo mọ, wẹ ya la mwẹ egbe. Osanobua, u miẹn buan. Ọ ma, ya wẹ vbene u khare, ne I ghẹ da dugbo na vbe ladian vbọ. Ka vbe try nẹ, ka vbe try nẹ. Ma, ya tie ọvbokhan mwẹ, make I na gu ẹre guan. Make I na vbe na ya miẹn iran evba. Better, better. Esther, wa ta na. Rhunmwuda I ma die store vbe for 3 days. I mu ukpọn nuẹn, I na wẹ iye Favour a rre, ne u mu nene ukpọn nẹ. Ọ i rre vbe nodẹ na, wẹ a tama ẹn wẹ u ma miẹn nene ukpọn. How? How na, wẹ tama imẹ? Wẹ i ni igho ukpọn ni cost? Wẹ? Hey. Ghẹ ne I tama wẹ, I gbe uẹ, I muẹn. Igho ukpọn ni, uwẹ salary wẹ, ẹ khian minus ẹre. Yes, and now you will suffer for it for 3 months. Yes, you will suffer for it. A wa na khuẹ nonsense. Ọmwa mu wẹ ye store, u ma gba ọghe emwi ne u khian. Wa wẹ ta fia khian. No problem, I don't have your time. Ne I ka sẹ store ni nẹ. Emwi vbe sunu? U miẹn emwi ne u si nian. U miẹn emwi ne u si nian, wa ghọghọ. Commotion ya nọ sunu vbe owa na, wẹ ọ si eya o. For 3 good days now, I ma la store. Store ni a deba na, uwẹ, I don't know how to handle store. I don't know how to handle store. Uwẹ sẹ, ẹse khian kpọn wẹ. Ekọ wẹ, wẹ ya kan nọ sunu vbe owa ẹ? Don't understand this woman. Emwi dan ma te vbe ne ọ ta. Ghẹ, mẹ ọ tie uwa gha tie emwa na. Understand? Vbene iran rre odọ nii na, iro ne uwa ta ku ọna emwi vbene uwa rre emwa na na. Rhunmwuda ọ gha gberra stage na nẹ, ọ si family problem. Ne a do miẹn wẹ ẹgbẹ ruẹ vbe ẹgbẹ ọvbokhan ruẹ, a do a si uwa eva khian. You understand? So wa wa rhie obọ lele. Mostly uwẹ ne ọ rrọọ, ẹ i ya wa mu obọ guguan. Vbe imẹ a si vbọ? Ẹ i wa si, ne u ma he si ata na, rhunmwuda wẹ ọdafẹn wẹ ọ gu mwẹ guan wẹ. Vbene u ya support erha irẹn, vbene u ya support erha irẹn, ọ ma work. Ọni, u vbe ya talọ ma rẹn nẹ. And so? Ah, ọ wẹ ọ si na ye na. Madam, calm down, jare. I dey here. Ne ọ te a mu emwi lẹ emẹ a, you ma understand? Abi? Okay. Ah, you no know how we take dey. Ne ọ mu emwi lẹ emẹ a. Ghẹ ọghe ne ẹmwata. Ya ru ne u gu orhuan guan. You understand? Rhunmwuda wẹ, wẹ ọ wẹ ẹmwẹ ẹsẹ. Wo khian mẹ te convince ẹre, wo khian mẹ te gu ẹre guan. Rhunmwuda wẹ, uwa ma na rhie obọ lele vbene ọ wa ye na. Ọ zẹ ebe. Ọ zẹ ebe. Ne a do miẹn wẹ, e family ne okpia ọ si ne okhuo khian, e family ne okhuo ọ si ne okpia khian. Emwi ne ẹghẹ ni, emwi na wẹ na ne baba rẹn, baba khian i do a bu ẹzọ. So mẹ a advise wẹ gu erha guan. Since wẹ ọ wẹ ẹmwẹ ẹsẹ, gu ẹre guan. Advice ẹre wẹ ne okpia vbe gu iye guan, orhuan wẹ. Ọ tua gbe khama wẹ ne u gha rrie igue. Osanobua deba. Ne ọ rrie igue. Ọ vbe ọ gua tọ nana. Ọ ma rẹn ọnii ye mwẹ kpa, ọ khu erha. Ah? Ghẹ, emwi ne ọ zẹ mwẹ ta ọre wẹ, wẹ wẹ erha stubborn. Erha stubborn, vbene erha na rẹn wẹ orhuan wẹ ye rre owa na, iye ye rre owa na, ẹkpa. Ọ vbe ọ gua tọ. Wẹ. Okay. So, gia, wa make a move, gia suẹn, wa suẹn emwi eso. Ne changes a rrọọ, khama wẹ ne ọ rrie igue, wẹ vbe khama erha wẹ ne ọ vbe a khian. You understand? Ne avbe italẹ mwẹ na vbe igbinna vbe ya fẹfẹfẹ ne ọ si yo. You get? La wowo. Ọ da mẹ ni wẹ rre owa na, emwi ne uwa pass through mẹ feel ẹre. I wa feel ẹre. Wan. Ma rẹn ne u ta yẹn, Mike. Ma a wẹ vbene u khare. Lahọ. Wa wẹ. Rhunmwuda erha. Oh. Ne uwa wa ta na vbe ne okhuo ni ma na kpa ye owa na rre. Ẹmwẹ ke nọ rrie. Ẹmwẹ vbene uwa ta ẹsẹ. You understand? So ne peace make na rriọ. Mostly wẹ ne ọ rrọọ. Wa miẹn heat ne ọ rre owa na. Wa miẹn heat. Erriọ ye. Erriọ marriage ye. You understand? Normally, wẹ wẹ okhuo ọ yan owa. Make sure wẹ u position owa wẹ vbene u ho ne u gha ye. Owa ne imẹ dọlọ ye ọ zagha. Wa e werriẹ. La ọghe ẹzọ etu wa erriọ. Mike, emwi ne u ta ẹsẹ ni, la wowo. Okhan mẹ do aro vbe mẹ wu ẹre. Ima, ọse mwẹ ọmwa ne ọ rhovbiẹ ọmwa, which ma vbe wẹ rẹn, you understand? But Apart from that, wa la wo, wa dọlọ owa uwa yi. Ma rẹn emwi ne u kha. Ọmwa vbe khian ko erha na do dọlọ owa uwa yi. Rhunmwuda wẹ wa miẹn emwa ni live wẹ, wẹ wa dẹghe iran wẹ marriage iran rhiẹnrhiẹn na, wa envy iran. Gie emwa vbe a envy uwa. You understand? Erriọ ye na, erriọ ye, ọ si ẹre ne I na wẹ ne uwa rhie obọ lele. Ma rẹn emwi ne u kha. Family problem. Problem i rrọọ. Ah, ye. Mu egbe nẹ. Mu egbe nọ rẹ. Oyi. Ọ khian vbene ima he wẹ. Ọ ma fẹ mẹ rọ yi. Ah, igho ni rhie ne manage, ya transfer me go next week. Ọni ẹdẹ emwi na manage. Uwẹ si Osanobua deba wẹ. Ẹkpono. Ẹkpono kere igho ni ladian. Ọ khian vuọn vuọn, ẹdẹ oye yi. Gu mwẹ khama erha wẹ kpa nẹ. Ne, ọ ma fẹ mẹ rọ yi. Ne egbe mieke na ọkhọ. Irẹn mu egbe, mẹ mu egbe, mẹ mu egbe nẹ nian, khama wẹ kpa nẹ ma. Ọ khian vbe ma ta. Ye, uwẹ emwi ne ọdafẹn mwẹ ta. Ya ye obọ eva gu nẹ, ma gu ẹguan. Ọ ma vbe mwẹ. Kọye. Wa sẹ vbe ọ call mwẹ o. Will you keep quiet? Sọkpa nẹ na, orhiọn wẹ sotọ. De unu mi. Rubbish. De ne iran ghe de baba mu egbe nẹ, ọna emwi ne uwa ta na. Mi ni wa o. Amadi. Etiẹn na fi mẹ nian. A sẹ Maradona ma mẹ. Ikọ vbe khama wẹ te iran fi mwẹ, they dribble me. Yeah, it's a trickish way. No. Mẹ i kpa vbe na khuẹ mẹ a kpa. Vbe a ghẹghẹ, ikọ vbe khama wẹ something is going on with Amadi. Amadi is a wayolist. Mẹ i kpa, a khuẹ mẹ kpa. A khuẹ mẹ kpa, mẹ i kpa vbe na. No. A khuẹ mẹ kpa. Mẹ i kpa. Ọni. Ọna ẹki ne u do. Ah? Ah? Ma eva agree nẹ wẹ ne iye vbe baba a rrie igue. Iran kpa nẹ na wẹ na tie iye, na tie ẹre werriegbe, why? Odẹ vbo? Wẹ na khuẹ emwi, ọ mwẹ uma ne uwa vbe iye mwẹ gba ye a ni ma ima rẹn. Ọ mwẹ secret ne uwa eva ru ne uwa ma tama mwẹ. Ah? Babe, la wo. I ta vbe ne ọ sẹ vberriọ ni la o, I wa rinmwian wẹ. Ẹhẹn. Yes. Ọ sẹ vberriọ. Vbe ẹtin ne u si ye otọ. Ọ wa sẹ vberriọ. How? Ah? How? What were you even thinking? Wẹ miẹn aso owa na, mẹ na miẹn iye mwẹ owa na, mẹ I tie baba. Ah? Mẹ si iye mwẹ ọkpa owa na. For what? Tell me, is there something you are hiding from me? Can you just let this slide? Why will I let it slide? Oh God. Why will I let it slide? Wẹ wọ nọ khian rre owa na. Do you know the battle you've caused in this house? It's so obvious, it's so obvious wẹ unu a diba the war ne ọ rre otọ na. Mẹ ọ ha diba ya, ra wọ a di yọ. Mẹ ọ ha diba ya. Uwa gu tie mwẹ werriegbe. Mẹ eva make agreement nẹ, ma make arrangement nẹ, ne iran eva, ne iran rrie igue, wẹ na tie ọkpa, na tie ẹre werriegbe. Why will you do something like that? I yayi wẹ marriage na ọ khan wẹ nẹ o. Isọ, e marriage na khan wẹ ne u tama mwẹ. Let me know my stand. Ne I wẹ, ne I ni ye wọ. Babe, la wo, la wo. I tama mwẹ, I strategize with the plan emwi ya, la wo. Emwi na ka plan mwẹ, u scatter ẹre, wa dẹgbe plan, ọ wẹ dẹgbe la wọ ni. E plan ọ vbe dẹgbe la wọ ni. What kind of cheating is that? U khian arrange ọni, u ma tama mwẹ as your wife. You put me in the dark. E marriage na khan wẹ nọ, u tama mwẹ. Don't have time for all this nonsense. Dia vbene ima rẹn wẹ ya ye ẹwaẹn vbe ru ya tae, imẹ na ka kpa, erha ghẹ kpa yeye. Iye, I wa kpọnmwẹ Osanobua wẹ ọkpa nẹ, I wa vbe na erhunmwu ne werriegbe rre. Ne I rre. Vbe imẹ mobọ ru irẹn na. Ọ ma rẹn mwẹ ẹghẹ ne irẹn ya tama ruẹ wẹẹ, ghe emwi ne I ye ọvbokhan ruẹ ru irẹn. Ọ miẹn emwi rhọkpa tama mwẹ ra? Vbe imẹ ghi ru irẹn re. Ne na ho ne ọ ya obẹghe mwẹ vbe owa wẹ. Ha? Ọ ma, vbene a i wẹ na nian, ọvbokhan wẹ na rẹn vbo? Ọvbokhan mwẹ rẹn? Iye Sonia mẹ, irẹn vbe a ya handle ọnii rẹn. Mẹ ọvbokhan mwẹ nọ. Iye do tota. Madi, wẹ lẹ yo, wẹ lẹ. Ọvbokhan kpa nẹ ban. Wẹ lẹ. Ọvbokhan kpa nẹ ban. Ma ọ bu mẹ. Emwi ne ya khian, ikọ kama ẹwẹ okhuo na ma ikpa. The plan work. Bẹghe, I wa gele ban, wa te lẹre owa. Wọ kpa nẹ, ọ ya lẹ to the bed. Ne na mu okhuo ba khuẹ ye. Wẹ khuẹ ghi mu. Wa le bẹghe lẹ. Wẹ khuẹ ghi mu. Mẹ ku ẹ do mu na. Wẹ, ọ ma sẹ ne u ya tota, wa nẹ gbe ọta wẹ, okhuo na vbe mobọ ru mwẹ. Wẹ kpa, wẹ ne mẹ khama wẹ, wẹ kpa, wẹ na fiẹ ki vbe abọ ẹre na, ne wẹ na mu ẹ, wẹ yo wa. Amadi, okhuo na wa. E no get house. Ẹ o, e no get. E no get house to go. Uwa, baba, iwẹ, okhuo na, ẹmwẹ wa o, mẹ na, ẹ na do pretended for me. A wẹ yo wa. Yo be va gunu ẹnu kẹkẹ a mu ẹ. Baba na, Amadi, ibakoro na khian suẹn. That is the testament of the war. Ibakoro na suẹn, bẹghe ne wẹ, okhuo mu ẹ obo. Ya khama wẹ, mọ kpa ẹ, atlẹgba vbe ye ọgbọ, ọgbọ khufi, ọna ya khama wẹ, ya khọn ẹ muta, ba khian suẹn na. Wẹ, uwu kpa. Lawa de tua lawa. Mẹ wa bẹrẹ na. Lawa. Wa wẹ vbe a dee. Ẹ, wẹ, Ighẹ wẹ. Akhian. Oko mwẹ. Abọ ne na ya khin nian. Abọ mwẹ. Abọ mwẹ. You dey craze. Abọ mwẹ. Nigbua. You dey craze. Nigbua. You dey craze. Eh? You dey mad. You dey mad. Ogun dey tear, Ogun dey tear that your head. Ogun dey tear your head. Ogun dey tear your head. You dey craze. You dey craze. If you no take time now, I go scatter you for yourself. I will scatter you. I go scatter you. You don die. Na you die. Na you die. They run for me. They hide for back of door. Where I go hide? You, I wan go carry my bag. I go give you belle. I go give you belle. You tell me say na that one you dey find. I go give you belle, you dey craze. I go set you give you belle. You doubt am? You doubt am? Asana. Yeah, oh, yeah, who na, eh? We are, we are. Tell me what you want. Tell me what you want. I need you. I need you. Come inside. Last thing na tama wẹ ne u la o. Look, my boy, for telling me wẹghẹ very sorry, mọtò ọtọ ni. Wẹ ta nẹ. U ta nẹ sẹ, my boy at all, ma ka gu emwi fẹ sẹ. Look, my son, I forget everything. Mọtò ọtọ ni, my dear. My boy at all. For you to say wẹ, epala mọtò ọtọ, a ghi mẹ. After all, we are in-laws. We are in-laws. Me come tie, 'cause ebo ma so te me, a rie we, ebo gua to me, me gua to ebo. So, we are vice versa. No, so we are both in-laws to them. So, mo ma ya le gboda nia. Ọmọ ni a rie bi ya gu ma dia. Ẹ ri ọnọ. Me gui. Go ma get in-law. Just that we no me gu ya gu no we, ana te wa slight me, we a ghi me. Ọ nọ. So, my dear in-law, do I stay, mẹ wa la ro ato mọ, mẹ mọtọtọ ni, mẹ igwe. No more quarrel again. Oh my dear, you know, mọtọtọ ni. Ọ fu egbe tọ ro avẹ. So, akhu mẹ akpa wa akhu ari igwe wa akhu, we say, mẹ wa kha we egbe ma sa te we say. But we egbe ara wẹ. We ara wẹ. So, ba mo egbe ra. We wa are wa uta. Wa wa nọ. It's your houses. Love boy. No problem. So, my dear. Awo. Wẹ tama wẹ wa kpa wa khuẹ. I khian kue yọ. Evbe ọ sunu, ya gie ọvbokhan mwẹ vbe akhuẹ. Ọ, ma vbe ọvbokhan mwẹ, ma wa rrie eke vbe akhuẹ, ma dẹ we, na do gbe, na do ya ghọghọ. Ya wẹ. Okay, uzọla eva nọ dee, ọ khian gha rrie. Ugbe wa, ẹ ti, mẹ kpe igbe so, ẹ i wa ya mwẹ khian wa nana. Akhuẹ mẹ kpa ya igbe wẹ ma sisa ne ma rre, ma sẹ nẹ ghẹ ma jọ nẹ. Irigwe, i mu gbo mwẹ nẹ. Ke mẹ ya rẹn ke mẹ hia gbe, I tọlọ egbe hia gbe. I describe my body. Baby, lawo, e juice nọ rre fridge, ẹ ghe mu rre na, ẹ ghe mu rre na. Ilo mẹ ma igu yeye. Mo ru tu mẹ ba rẹ. Ọ ma baba. All right.